Mata upu e ono, o le whaamanuia o Israelu e Solomona, malana tatalo I le atua. O na whaapea atu leo Solomona, na whetalai mai Jehova, e a fio o ia I le pōngi sā, au o whaia le whale mo o e te a fio ai. O le a fio anga e te a fio ai e whaavavau. O na liliu atu leo le tupu, ma whaamanuia atu I le whaaputuputonga umo Israelu. Ua tutu mai fo I le whaaputuputonga umo Israelu. O ia whapea atu. Ia whawhetaia Jehova le atu o Israelu. O le ua whaataunuina mai lo na ao, le mea na tulei mai lo na fofonga I lo utamao tavita. Ua whape mai. Talu lava le aso na au mai ai o lo unu na I le nu o ai kupito. O te le I filifilia se a ai tu ainga umo Israelu e whaia I se fale, nina ia iai lo wingoa. O te le I filifilia fo I se tasi e whai mataitai o lo unu o Israelu. Au au filifilia Jerusalema, ina ia iai lo wingoa. Ua au filifilia fo I tavita ina ia pule o ia I lo unu o Israelu. Salo to fo I lo utamao tavita e whai se fale mo le suafo Jehova le atu o Israelu. Aua whetalai mai Jehova I lo utamao tavita. Awa e loto ina whai se fale I lo wingoa. Ua lelei ina ua iai I lo loto. Ai peitai oe. E te le whaia le fale, a o lo wantalii. O lau lava whanau, o ia na te whaia le fale I lo wingoa. Ua whataunu ina fo ia Jehova la na fionga, na ia whetalai a mai. Awa ua nofo atu wa ue whai masu I o lo utamao tavita. Ua utie fo I le nofo ali o Israelu. E whaapeo na whetalai mai a yo Jehova. Ua o whaia fo I le whale mo le suafo Jehova le atu o Israelu. Ua o tuina I fo I le ato la awolo ia I le whiangainga Jehova. Na o sia ia ma le whanaunga Israelu. Ua tu o ia I luma o le whata Faitauina o Jehova I luma o le whaaputuputonga umo Israelu. Ma na whaalolo na lima. Awa na whai e Solomona le taulanga apa me mea. E 5 kupitalo na umi, ma le 5 kupitalo na lautele. Ma le 3 kupitalo na mawalunga. Ma ua tu wai to tono le lotoa. Ua tu foi o ia I na lunga. Ma ua to tuli o na tuli vai luma o le whaaputuputonga umo Israelu. Ma ua whaalolo a e o na 5 I le langi. Ua whaapea atu foi o ia. Jehovai, le atu o Israelu. E le ise atu e tu sama oe I le langi po o le lalo langi. O lo tausia le whiangainga ma le alofa ia ua auna. O e sa vavali o luma mo lantou loto atoa. O e ua e tausia I lau auna o tā vita lo utama. O le mea na e whetalai mai ai I ate ia. Na e whetalai mai I lo fofonga. O lo wa ao foi wa e whataunu I nai. E peo na whai I le aso nei. O le nei foi, Jehovai, le atua o Israel. Ye e tausia, maalau au na o tā vita lo utama, le mea na e whetalai mai ai I ate ia, ua whape mai. E le au noa se tangata I ate o ia ulumai tia le nofoali o Israel. Tau lava ina tausia e au whanau o lato wala. Nei a lato sava vali la utu la fonu. E whaapei o na e sa vali o uluma. O le nei, Jehovai le atua o Israel. Ia e whaamao nia la wafionga na e whetala ia mai I lau au na o tavita. Pe moni e a fio le atua matangata I le lalolangi. Whaauta, o le langi ma le langi o langi e le ofi ai oe. E le atili ai e ona e le ofi I le nei fale ua au whaia. A ia e liuli walo mai le tatalo lau au auna, malana ai oi. Jehovai, lo ua tua. Ina ia whaafafonga mai I le wala au ma le tatalo. O lo tatalo atu ai lau au auna I au luma. Ina ia sila mai o ufafonga I le nei fale, I le au atua ma le po. O le mea na e whetala ia mai. E te tuu iai lo suafa.
ina ia e whaafonga mai i le tatalo atua i la au i le nei mea. Ia e whaafonga mai i le ai o iantu alau au. Malo nuo Israel. Pe a lātou tatalo antu i le nei mea. Ia e whaafonga mai fo i mai le langi. O le mea o lo e a fio ai. Ia e whaafonga mai. Ma ia e whaamangalo mai. A whaianga sala se tasi tangata i le tasi tangata. Ma wa whai ato ia i ante ia. Na te whaia se tautonga. Ina ia tauto ai o ia. A o mai fo i le tautonga i luma o lo whata Faitaulanga i le nei fale. Ia e whaafonga mai le langi. Ma ia e whaia le whaamasinonga i au. E tau i antu i le ua mio leanga. Ia tau i ala na mio i ante i alama. E tau a mio tonu ina fo i le ua mio tonu. Ia tu ina atu i ante i e tusa mala na mio tonu. A whasia lo nu o Israel i lumo e i tamai. Ina walanto wanga salatu i ate oe. A lato to e fo i mai. Ma tau atu lo suwafa, ma tatalo, ma ai o i atu i au luma i le nei fale. Ia e whaafofonga mai oe mai le langi. Ma e whaamangalo mai le anga salalo nu o Israel. Ma e whaafo isia mai i lato i le lau ele elena e fo ina mai i ante i lato, ma o lato ta maa. Apuni tia le langi, ma wale ai se ua. Ina uanga salatu i lato i ate oe. A whai lato te tatalo i le mea nei, ma lato tau wanto lo suafa. Ma liliu ese i lato uanga sala. Pe a e whati ngai ate i lato. Ia e whaafofonga mai oi le langi. Ma e whaamangalo mai le anga sala au auna ma lo nuo Israel. Pe awa o ina i lato we oi le ala le lato te sava vali ai. Ma ia e foa i mai le ua i lunga o lo lau ele. Na e foa ina mai lo nu e whai mo lato tofi. A whai e iai le nuu se onge. A whai e iai se whaamai. A whai e iai le mamae. Po le polo ngā. O le se a kerise. Po le anufe ae. A whai e sio ina i lato i le nuu o iai e lato a ai. E i lato o e itamai. So se mala. Po se mai e iai. O talo sanga uma mai o i uma e whai e se tasi tangata. Polo nuo Israel uma. O e ua i loa tai to tasi o lona mai, ma lona tinga. Ma whalo lona limba i le nei whale. Ia e whaafofonga mai le langi. O le meolo e a fio ai, ma e whaamangalo mai. Ma e tau i atu i tangata tai to tasi e tusa ma na mi uma. O e si la fialo na loto. A wana o e lava e si la fia loto tangata. Na ia latou mātatau i ate oe. Ma sava vali i o wala, i aso uma latou te olai i le lau ele. Na e fo ina mai i o latou ta maa. O le tangata e se foi. E le so lo nu o Israel. A wasau o ia mai le nu mamao. O no lo sua fa mamalu, ma lo a au malosi, ma lo a au fa loloa. A whai lantou te o mai matatalo i le nei fale. Ia e whaafofonga mai le langi. O le meolo e a fio ai, ma e whai e tu sama mea uma e wala awantu ai le tanganta ese i ate oe. Ina ia i lolo sua whai nu uma i le laro langi. Ma ia lantou matatau i ate oe. E whaapeo lo nu o Israel. Ia latou i lo foi ua ingoi lo sua fale nei fale ua au whaia. A whaia o antu lo nu e tau le taua mai i ta mai ate i latou. I le ala e te awina atu ai i latou. Ma latou ta talo antu i ate oe. O whasanga mai i le nei a aina e filifilia. Ma le whale ua au whaia mo lo suafa. Ia e whaafofonga mai le langi e latou ta talo. Ma latou ai o iatu. Ma ia e whaile whaamasinonga mo i latou. A whai latou te anga salatu i ate oe. A waile ai se tangata ua le anga sala. Ma e to asa mai ante i latou. Ma e tu ina atu i latou i eita mai ante i latou. Ma latou ave i ante i latou whaatangata o taua i se nuu mamao. Pe lata mai. Ai a whai e toi mana tunatu ifo i o latou loto i le nuu e ave iai i latou whaatangata o taua. Ma latou liliu mai, ma ai oi mai i ante o i le nuu o latou.
o tāwhea iai, ma lātou whape atu. Uanga sala I matou, ma whapio pio I mātou māmi o leanga. A whai lātou te liliu mai te oe mo lātou loto atoa, o lātou wanganga atoa. I le nuo lātou tāwhea iai, e ave I lātou iai whaatanga tau, ma lātou te talo e whaasanga mai I lo lātou nuu. Na e fo ina mai o lātou tama. Ma le a aina e filifilia ma le whale ua au whaia mo lo suafa. Ia e whaafafonga mai le langi. O le meolo e a fio ai, ia lātou te talo. Ma lātou ai o iatu. Ma ia e whaile whaamasinonga mo I lātou. Ma e whaamangalo mai lo nu o e uanga sala atu I ate oe. O le nei, lo ua tuai. O te ai o iatu. Ia sila mai o fofonga. Ma ia e liliu mai o fofonga I le tatalo e whaia I le nei mea. O le nei, Jehovai, le atua. Ia e tula I antu I lo malolonga. O oe ma le antola au o lo malosi. Jehovai, le atua. Ia o ofua o si taulanga I le olatanga. Ia fia au pele I le lelei. Jehovai, le atua. Awana I e alo fofonga. I lena e whauina. Ia e manatua o alofa I lau au na o tawita.